Вай тӀаьхьадогӀуш долчу чкъурана вайна хаа дезаш ду. ХӀара хӀун де ду? 21-гӀа апрель, хӀинцачул а 27 шо хьалха йозуш йоцу пачхьалкхийн, Ичкери пачхьалкхийн хьалхара паччахь кхелхина де ду хӀара. ТӀаккха хӀара тахана ши Ӏийд цхьаьна нисдалар совнах, вай къоман историх лаьцна цхьа жима дистхила деза вай. Вай къоман кӀентий а, къонахий а, вай къоман къонахий зударий а, йижарий а вай дицбан ца деза. ХӀара де хӀун ду аьлчи, 21-гӀа апрель, 96-й год. Делан мостагӀчо ракеташ а тоьхна, вай хьалхара паччахь Джохар Дудаев кхелхина де ду хӀара. Вай именно и цхьаъ вуьйцуш дац. Вай хийла къонахий кхелхина, вай хийла къонахий йижарий кхелхина. Царех уьш багарбина боцуш, багарбина вай дойр доцуш, кегий, баккхий къонахий дӀакхелхина. Оцу тӀам чохь 300 эзар шахӀидаш бу вай, алхьамдулиллахӀ. Вай тахана даккхийде деза оцу вай дӀакхелхинчарна хьалхара. ХӀунда тахана цхьаъ хьовсийша, цхьаъ вайна хьалха хилла волуш волу паччахьаш, и къоман и дукъ тӀелаьцна верг, цкъа а царна вахкавелла, царна охьатаьӀна кхелхиний хьовсийша уьш. Хьалхарниг Джохар, Дала гӀазот къобалдойла, шолгӀаниг Яндарбиев, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, кхозлагӀниг Аслан Масхадов, Абдулхьалим Садулаев, Докк Умаров, цхьаъ а цхьаъ уьш гола ца оьцуш, букъ ца тухуш, ва тавалли йовму захьф, букъ ца тухуш, кхелхина бу уьш, шахӀидаш бу уьш, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан. Царех а шайн синош ца кхоош кхелхина болуш волу Газуева, къонахашна тӀе а хӀоьттина вай йижарий бу шуна уьш. Шен са дӀаделла ца кхоош волу иштта Бараева, иштта вай кхелхина долуш долу зудабераш. Буьззана, тахана хьуна тӀаьхьа уьш, хьуна тамашийна иштта адамаш ду уьш, амма шайн чохь шайн яхь йолуш, шайн къоман къонахий кӀентий болуш, шайн къоман йоӀарий болуш, кхелхинарш, АллахӀ Дала гӀазот къобалдойла церан массеран. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم قو إيماننا بك وزد في توكلنا عليك واجعل قلوبنا متعلقا بك وحدك.